Халӑх пурнӑҫӗн тӑнӑҫлӑхне право йӗркин координаци канашӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Чӑваш Республикин гражданла хӳтӗлев тата чрезвычайлӑ лару-тӑру енӗпе ӗҫлекен патшалӑх комитечӗн ертӳҫи Вениамин Петров пӗлтернӗ тӑрӑх, Хӑрушсӑрлӑх хула программӑна пурнӑҫа кӗртме кӑҫалхи ҫул муниципалитетсене 35 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унпа килӗшӳллӗн общество вырӑнӗсенче, пурӑнмалли ҫуртсен картишӗсенче видеокамера вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫакӑ преступленисен шутне чакарма, картишсенчи лӑпкӑлӑха упрама май парать. Ҫӗнӗ йышши видеокамерӑсен пахалӑхӗ ҫӳллӗ шайра. Аякри ҫыннӑн сӑн-питне ҫеҫ мар, ҫӑмӑл автомашина номерӗсене те уҫҫӑн курма пулать. Видеосигнал тӳрех Шалти ӗҫсен министерствин управленин центрне пырать. Чӑваш Республикин финанс министрӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Фарида Муратова кӑҫалхи ҫул террорпа кӗрешмешкӗн, профилактика ӗҫӗсем ирттерме, кирлӗ хатӗрсем туянма бюджетран 85 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнине каларӗ. Паянхи кун тӗлне палӑртнӑ укҫа-тенкӗн 50 процентне ҫеҫ усӑ курнӑ. Ҫӗмӗрле хули тата Ҫӗмӗрлепе Етӗрне районӗсенче укҫа-тенкӗ ӗҫе кӗртмен. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев программа тивӗҫлӗ ӗҫлеменнине каларӗ. Эппин, тӗрӗслев ӗҫӗсем ирттермелле терӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Филатова, Андрей Шоклев.